Maharaj kukubuino leader hai se strong leader. Our Maharaja Pradyut Bikram Manikya is the most strongest leader in the Northeast, even in the country. Aboni bagwi se chwng thango bini thani hai se. Oroni chairman tei chini block district level ni adongrok norokno jotono hambai yapharwi. Angbo kwbang kok saglak. Asole oro tabuk se mwswk kwchango hwnkhe thangnai 2-3 din onek kwchang khna. Mo nokbar kintu hilik. Tulasikok, Chukidar Awar, Onath Chaudhary rogo nokbar aswk hilik ya. Nong oro nokbar belai hilik. Mo nokbar belai kwchango hai. Ano onek somoi chini oroni tangphang rok saka je Ujan Moidano phaidi sir, Ujan Moidan phai nai phai. Ang Ujan Moidan phaikha hai se. Onek age. Ang aphuru class 11 o poru Ujan Moidano no Assam Rifles rok pachjon bwrwino rape khaio hwnwi jokhon kok achaikha jut sorkar ni amalo, bwrwi khoroksa jora chikonsano bo 14 bochorni Ponchoti Debbarma hwnwi ang tabukbo muitu tongkho, borokno interview rok ma naharkha. Assam Rifles rok bai phaiphuru Hindi mannai sabo tong, English mannai sabo tong, Kokborok bai khwnaui English Hindi bai Assam Rifles ni brigadier no bujoknani bagwi ang rom tujak kha aphuru hai. TSF ni chwng samung tangwi tongo aphuru. Teibo tongo, a jora TSF ni central leader rokbo phaikha hai se. A jora ang Ujan Moidan phaimani. A Ujan Moidan bai tinini Ujan Moidan kisisa pherlaikha, kintu sangatik babe pherya hai se. Je sorok tini nukha, mo sorok to belai chaya, omo gari tongbo gari tunan moto poristiti kwrwi. Chini sub zonal ni chairman Tapos Debbarma gari tui, gari bamwi horwi ta waisa tola gari toni se borok ani gari se kai phaijibai. Mo je poristiti tini Ujan Moidan ni chini takhuk tei bukhuk chongna ang sanan muchungo. Mo poristiti ni bagwi dayi sabo? Mo poristiti ni bagwi dayi sorkar. Chwng je borok rokno vote rwo, jonoprotinidhi swnambo, a borok rok chwngno phai khus khai paiya. Thangnai 5 bochor oro chwng montri bo mankhai. Montri mohodoy 4.5 bochor BJP IPFT ni montri wngkha. Montri mohodoy tini Tipra Motha o bo phai happaikha. Kintu o elakano nugwi ang belai kha tongthokya, ebong kha sajakka. Ang ekjon deputy CM wngwi chikon ekta sorkarni ani chaitokmung tongo. Tini nong oro 3 nombor omo. Mo kombol bagmani mo 3 nombor program tinini salono. Mo chini ADC haphang bai bagmani abo to tonguno. Mo khe extra se hai. Jokhon ano sajakka Ujan Moidano borok rok belai kwchangjago aro extra kombol nangnai. Ang mo extra kombol ani pokho theke ang twi phaikha. Ebong te koyekta oro dulai rok bo tongo, dulai bo borokno distribution khlai di hai. At least 20 jon borokno dulai riklang di tini, okra rok oro tongo. Ha? Omo bo barti nongni chini sorkar chikon wngmano, kintu chini bwkha chikon ya, belai kotor hai. Norokno ang sanan muchungo, twi tubunani, sorok tubunani, abo nong yago se hai. Ang ya, ang Animesh Debbarma, ang rujui tuna nangya hai. Tini norok ano vote rwkha, ang kaisa gari mankha. Ani bwskango lama hoknani bagwi police bo ano rwkha hai. Omo sabo riba? Omo norok Ujan Moidanni borok rok, Rajnagar borok rok, Kulai Champahawarni borok rok vote rwma bai se omo phaio hai. Omo kuno ani attiyo sojon, ani buma bupha ri rimai hai. O odhikar nongni hai. O odhikar no chwng jodi kaham khe siwi phainai Bidhan Sabha o bo Rajani, Maharajni Tipra Mothano vote rwkhai oro sorok kaham wngwi mano. Ujan moidanni borokrokni ang khus khobor nahakha, ang jodio Khwaini borok, kintu oro samung nangwi sabo phainai bai. Chwng rajniti khai chwng sok pai kha. Tulasikogo master khai tongnai, kerani khai tongnai, tam karone bo Ujan moidan phaiya oro. Bwsa bwtwi kaina phanse hwna aswk haswk bisingo le kailai deng no ba hinwi. Omo a jaga wng thangkha. Mo jagano chwng kaham swnamnani hwnkhe norok bai chwng bai netarok bai jonogon bai tamsino bini mung Courage de? Courage. Oroni chairman bobo ang haino johor coat chumjak, khub kaham, smart boy. Borok bai chwng bai miliwi chwng sorkarno oro ma tubunai. Sorkar nono rutuk ma phainai. Oro khorok bwswk borok chakri khai ang swngkha phaite phaite. Bo sorkar jani khoroksano chakri rikha bo. Bharatborsho sadin wngmani 75 bochor wng thangkha. Khoroksa khoroksa nogo charjon, pachjon, tinjon chakri khainai tongo. Ekta gramo se jodi 10 jon borok supungwi chakri khai khai, bo duniya o Ujan moidan borok tong tongkho. Omono chwng pal daityo man hanai. Ang rujui tubunaya. Norokni vote, norokni somorthon, rajano norok hamjakmani, abo se sorkarno oro twi phainai. 35 bochor CPM no vote rwkha. Ujan moidan khe bui silai songkrawi oro sikrima jaga. Oro onek silai nukha norok agi. Sorkarni silai bo nukha, besorkari silai bo nukha, buini juta hao togwi silai togwi ha korom rima jaga omo. Kintu chwng ma sisanai Ujan moidan borokno. Norok jodi chwng hai leader rok logi rikhai, norokno mokol phiyokna daityo chini hai. A daityo jeno chwng mannani hai. 35 bochor norok vote rwui 35 ta kam khailangliya oro borok rok. Champa horo thum tlango norokno boktita khwnari tubuo nogo phiyok rohoro. Khwai matho tlang thango boktita khwnari rohorjago chanachur kaisa bo packet kaisa bo ma chai norok kiphil ma phaio. Mono chwng ma sisanai. Bubagra tangwi kap bai. Miya bo kap kha bo, tangwi kap. Dukho wngo. Dukho nango, ang se dukho nango hai. Norok jibon nugwi. Norokno chwng kombol rima bai, omo bai sorgo rimani soman ya. Nok onek manthai tong. Bwsa bwtwini chakri. O haswk oro onek kichu manwi pholio. Kosoi kai mano, phantok kai mano, mosok khlai mano. Oro dragon fruits wngwi mano. Oro anaros wng mano, kwbangma je manwi rubber kaikha norok 7 bochor nasingma tongnai. Sabo nasingnai a 7 bochor? Bohogo dwkhwi khai de nasing tongnai bigra Tiprasa rok 7 bochor? Rubber kai 7 bochor pore bwtwi phalchang gwnang nai. Ang 7 bochor tam chanai. Bini bagwi Ujan moidan hai borok bagwi chwng 3 mas, 6 mas phosol khai khaino rang mannani a bwkhago chwng ma tlang. ADC chikon sorkar wng mano. Camera ni bwskang ang sao. 50 family Jampui Hills o chwng try khlai kha je cash crop, cash mane rang, crop mane phosol, rang taratari mannani phosol chwng khairi naikha and very successful. 6 masono jodi chwng oro moso bilati, unnoto maner moso bilati chara ri jodi kaikha hwnkhe, dui kani moso bilati khlai khe minimum 4 theke 5 lakh taka income khainani chwng experiment khai success nukkhai. Ujan moidan borok rokno rubber ma kai rinai, kintu pasapasi omtwi hai cash crop omorok bo chwng ma tubusinai. Moni bagwi kintu sorkar nango. Norok chwngno ekta sorkar rikha, abo khe chikon sorkar. 27,000 koti taka ADC, rajyo sorkarni budget. Chwng mano matro 619 koti taka. 1000 koti phanse kaya, bwswk chikon. Tarpore bo chwng 27,000 budget ni aborok ekta kombol bak phaiya. Chwng 619 koti baino 32,000 kombol taklai Tripura rajyo o chwng bakha hai se. Teibo nono ang sanani muchungo. Arunachal Pradesh ekta rajyo. Abo kuno ADC ya, abo ekta rajyo. Arunachal Pradesh o se 21,000 kombol taklai borok bago. Ang je factory ni Panipat, Panipat o je kombol ni factory o ang omo book khaikha. Norok naidi, omon quality naidi. Chumui naidi norok omo hai. Omo ekdom factory made kombol tubujak. O kombol order rwma jaga borok sao, Arunachal ekta rajyo se matro 21,000 paio. ADC ekta chikon sorkar bo 32,000 paikha, borok wanajak khai. Chwng norokno sao, agami ek mas pore jokhon vote rwui Tipra Motha sorkar achuk khai, mo chini kok phainai bisio chwng 1 lakh kombol baknai hai se chini Tiprasa rok. Chubni sorkar ni se kombol, omo ani pocket ni rang bai simi da ang hai khe baknai bai. Sorkar bo to rw extra ang paikha 100, 150, kintu sorkar 32,000 paikha. Dulai ang paimano taklai 100, 150 te 50 ta order rwkha. Kintu sorkar tongkha hwnkhe somosto boyosko rokno chwng jara phaima balok kha, thangna sampa kha, amtwi borok rokno bisi si maya phano chwng dulai rok simi ri kutung rok chumrinani babosta chwng khlai mano. Bini bagwi o amchaini borok rok norok sorkar no tubunani bagwi bodol no sini. BJP no sorkar aswk ang bumung khuya hai. Montri swnamwi rikha hai. Montri mohodoy no ang proshno khaio, tamo khaikha? Tini jodi Bachai theke Gopalnagar, Gopalnagar theke Champahawar, Champahawar theke Tulasikok, Tulasikok theke Maharanipur, Maharanipur theke Nomonjoy. Ei je lama Asarambari Bidhan Sabha kendroni montri mohodoy song tang nailiya. Abo ki chwng nokni mai phalda sorok swnamna nangnai? Sudu ekta order rwna nangnai chwng. Chwng order rwna se chukliya netarok. Bahai khe dopha unnoti wngnai? Bini bagwi emon borok bo nok ma sainai, je borok nong bagwi mwkhang kwchwng khai kok sai mannai. Ang onek netarokno boktita rithani khwnao, elakao thwi tongmannai MLA swnamdi. Are nwng elaka thwi tongmanano, ujan moidano phai chuwak nwngwi daily thwi tongmannai. Agartala, Delhi thangwi kok sawi adai khaibo tumna rwngna nangnai hai se. Ha? Abo kok khub klaisa hai se. Emon MLA chwng Asarambari ma swnamnai. Je MLA paramang tongnai, paramang tongkhe murkho wng thanai o MLA hai se. Bo Khuwaini kok bo siglak, Agartalani kok bo siglak, Dillini kok bo siglak, norok hai murkho wng thanai hai. Ulo khai, a MLA no sadi bujon thaka, "Ei, mui kol di, mui naigra de, oro hor naigra di," hinjaknai hai. Jonota bai neta ek sing thang hwnkhe ba neta nangliya bole deso hai se. Bini bagwi amtwi kok rokno khunju ta kandi. Ang le no ang Animesh Debbarma ang naio. Ang ani slai phano, Maharaj ni slai phano, tebo champion borok se deso phai neta wngna nango. Chini neta chayani bagwi, santu buna ringyani bagwi, position rwibo chwng position no bebohar khaimiyani bagwi Tiprasa tini oro kwlwgwi kha. Hwnkhe ba ujan moidan se MLA ma rutuk lai sinai ble. Ha? Paramang thulai tongnai jat MLA swnam swnam kha ujan moidan khaima sao. Tulasikok, Champahawar, Basaibari, Behala rokni swnam ma slai. Ujan moidan ni khoroksa tlangwi MLA swnam lai ma sao hai se paramang thui tongnai. Abo amtwi khai desh unnoti wngya hai se. Desh unnoti wngna khai nijebo mokol pajakna nangnai, buinobo mokol parinai ahai borok bai se chwng desh chwngko khainai hai se. Gorom gorom kok khi phaidi phaidi khai para o kok borok bai sama bai simi wngya hai se. Delhi o Jontor Montor o thangkhaino samni hawa bwswk tong jotono test wngo hai se. Agi Tiprasa rok nukya. Delhi thangwi sabo bwswk kok saiman. Tabuk Facebook, YouTube ni jugo bo Tipra neta Delhi thang bwswk kok saka jotono nukha hai se. Norok bo nukha hai se. Sara prithibi nukha hai se. Bini bagwi norok bo neta saina rwngsidi hai se. Bui bai phai 12 jon gunda twi pakokma bai neta wngya hai se. 12 jon neta twi pakok khe gunda wngya hai se. Rang gwnang khe te 100 jon khe 12 jon no kaphrum bui mannai bo tongo hai se. Ar neta nije buya, neta bus bulai rio hai se. Ha? Kuno jaga no neta bulainai ba bo gunda se chongjago hai se. Neta khe gunda twi se pakoknai amtwi neta bo tongo hai. Cinema naidi, Hindi cinema rogo hai se. Sutrang amtwi kok rok bo ta khwnabai sidi, khwnana kuno dorkar bo kwrwi. Mo ha chini ha neta kaham bai no desh sason na nangnai. Raja no neta kaham ni no chwng thanglai khe ble pal pal. Ha? Tangwi tini chwng Jishnu Debbarma ni uklogo pakokya BJP khaiya. Karon Jishnu Debbarma ni slai Bubagra Pradyut Manikya bo neta kaham. Jishnu ni slai bo kok kwrak sao. Dophani bagwi uansugo. Aboni bagwi se chwng Maharaj ni logi thango. Maharaj chehara nugwi thangya ble chwng. Maharaj kukubuino leader hai se, strong leader. Our Maharaja Pradyut Bikram Manikya is the most strongest leader in the Northeast, even in the country. Aboni bagwi se chwng thango bini thani hai se. Ha? Tangwi oro khai, tangwi oro khai salai jenai ba. Je neta paramang thwi tongnai, abon se chwng tubnai. Nini oro tube kol de kairi mano ba hai se. Bini bagwi Ujan Moidanni borokno ang sanan muchungo, sorkar chwngno rutugwi phailiya Tiprarokno. Emon sorkar chwng ma tubunai, sorkar chwngno rutugwi ma phainai. Oro ani logi koyekjon chini wansa takhukrokbo tong, borokbo khanai to, borokbo dukho wngjago hai. Ang bai desh berai borokbo nuk ble, nini Agartala ni buini jibon bahai, Teliamura jibon bahai, oro jibon bahai. Oro jeswk bilat pherot borong phan jodi 3 mas tongkhai, bobo da bugyang thanai o Ujan Moidano hai. Bini bagwi ani koimung kobokmung omo ADC o police niyok wngnai. A police niyok wng phuru oro jotto leader rok Sapir theke arombo khai Amit, tarpore chini dui sub zonal chairman, vice chairman song tongo daitto twi o Ujan Moidanni koyekjon police o kwchana nangan hai. Oborok bo chwng sujuk ma rwnai. Norok oro kintu omo bo kok. Police suma pai thangkha, aphuru je phai ang sapainai, "Sir, ang bo police khaina muchungo," hwn sama bai wngklak le. Bui sulai tongphuru aphuru thangni. Aphuru ma rohonai khuj khobor narak de haite. Onek borok chwng nugo. Master ni chakri tlangna bagwi interview pai thangkha. Ulo phai sapaio, "Ang bo master wngna muchungo." Interview ri kha ngai. Bai khe rwnai ba? Interview ma rwnai. 10ta interview ri se ekta chakri tikio. 20ta interview ri se kaisa chakri tikio. Kaisa interview rikhe chakri mana kok ya. Bibhinno doptoro bibhinno post phainai aborokno chwng ma rwnai hai. Mono ani kok kwbang kok sanani tabuk chini jora jotonino aswk kwrwi hai te. Ang bo Agartala kiphil ma thangnai, bubagra bai ma malainai tini. Oroni wngya wngya ba 2.5 ghonta le nangnai ang sogwinani. Norokno bo kwchangma jora abswk kosto riwi kuno lab kwrwi. Chwng tini blanket distribution bagwi phaikha. Omono complete khai chwngbo thangchino. Norokno belai belai jotono paiphlaiya hambai yapharwi ani kok ang orono mwthakchino. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.